Kamal Rezig di tirza-ines ɣer tedwilt n iseqsiyen neɣ tasa'ulat ɣef tiliẓri n nnhar d akken aksum azeggaɣ ad yili di leswaq, u ad ilint i tikkelt tamenzut tlata n leṣnaf n ikesman daxel yakk d berra n tmurt s tiwint n ugar n 1000 n yizgaren, u daɣen afares n ikesman yellan deg unẓul n tmurt. احنا الآن عندنا ثلاث أنواع من اللحوم. عندنا اللحوم المحلية. نعم. عندنا اللحوم التي وزارة الفلاحة رخصت باستيراد ما يسمى بالأبقار المخصصة للذبح، وكميات هائلة. فقط في شهر رمضان كاين ما يسمى ب 1000 بقرة مخصصة للذبح. فيه اللحوم إن شاء الله لأول مرة راح تصعد من تمنراست ومن أدرار. U lmend n ibeddi ɣef leqrarat n uselway n tegduda Mass Ɛebdelmaǧid Tebboun, ayen yeɛnan aǧaw n uksum semmḍen akken ur yettxaṣar ara di leswaq, iwekked-d Kamal Rezig d akken aḥric-ines yettmeslal yakk d weɣlif n tfellaḥt i wakken ad ɣiwlen di leqdic-nsen ayen yeɛnan ayagi. بالإضافة إلى هذا، السيد الرئيس عطانا أمر باش نستوردوا ما يسمى باللحوم ليس المجمدة. نعم. يعني ال frais المبردة، يعني ما يسمى عند إخواننا اللي يستوردوا le sous-vide. احنا الآن نشتغل مع وزارة الفلاحة باش نحدد ما هي الكميات اللي نحتاجوها، وثم عندما نضبط هذه الأمور ستعطى الرخص. طيب. وإن شاء الله يكون شهر رمضان على الجميع أسهل وأرحم. U di leqdic i d-yellan ibeddi n tuffra n isufar n wučči d usali n leswam, ssawḍen iɣallen n laman yakk d srabes n tmehla n ttjara n lwilaya n Ṭṭaref ad d-afen yiwen wemkan yellan di berra n lqanun, anda tteffren isufar n wučči di tɣiwant n Cceṭ, u rran-d aṭas n isufar yettwaffren daxel. Hicam Gasmi yella dinna u yuɣal-d s wayagi. قمنا هذا اليوم بالتنسيق مع مصالح مديرية التجارة لولاية الطارف بمراقبة وتفتيش أحد المخازن التي كانت تستعمل من طرف أحد التجار بطريقة غير شرعية، يحتوي على مواد غذائية واسعة الاستهلاك مخبأة قصد الاحتكار والمضاربة، ليتم حجز مجموعة من السلع ممثلة في مادة الزيت، السميد، الفارينة، السكر وال flan ومواد غذائية أخرى. دائما وبالتنسيق مع مصالح شرطة الأمن الحضري بالشط، قمنا نحن أعوان التجارة لمفتشية بن مهيدي بهذه الخرجة الميدانية بمراقبة مخزن غير مصرح به لأحد التجار، أين تبين أنه لا يملك تصريح، حيث ضبط بداخله مواد غذائية واسعة الاستهلاك موجهة للاحتكار والمضاربة. Deg usentel nniḍen, iwekked-d uneɣlaf n tmerrit Muḥemmed Ɛli Buɣazi d akken ameslay gar imusnawen yakk d tkebbunayin n lḥemmamat n ugama d ayen ilaqen i usnerni n uḥric-agi u d isbeddi swayes ara smudden imusnawen n uḥric n tezmert. Haǧer Zlilef tuɣal-d s wayagi. إن هذا التواصل بين المختصين العلميين والمؤسسات الحموية يشكل خطوة هامة على طريق جعل القطاع الحموي يستفيد من التقنيات والمهارات والوصفات التي يضعها مختصو قطاع الصحة، مما سيرفع من كفاءة وقدرة حماماتنا المعدنية ويسمح لها بتقديم خدمة صحية نوعية. Deg Ibaxixen n uxxam, jerden srabes n tmehla n yiɣallen n usellek n lwilaya n Umm Lebwaqi tamettant n sin n yimdanen, fell-asen yeɛfu Rebbi, s uqbar n lgaz, u ttwakksen-d 56 nniḍen, gar-asen tesɛa n yinelmaden i yesserḥen lgaz d-yeffɣen seg ufurnu n useḥmu. Wanect-a seg wasmi yebda useggas-agi deg wadeg n allaɣ ar ass-a. Racid Mqeddem yuɣal-d s wayagi. تمكنت وحدات الحماية المدنية لولاية أم البواقي ومن خلال تدخلاتها 37 من إنقاذ وإسعاف 56 شخص من الموت المحقق بعد استنشاقهم لغاز أحادي أكسيد الكربون. وللأسف الشديد، تسجيل حالتي وفاة منذ مطلع السنة الجارية إلى غاية اليوم، بالإضافة إلى تدخل وحدة عين فكرون إلى إسعاف وإنقاذ تسع تلاميذ بمدرسة سلوم عمار بدوار الهزبري بمدينة عين فكرون. وعليه، يعني، تدعو مصالح الحماية المدنية جميع المواطنين والمواطنات إلى الالتزام بالتدابير الوقائية المتمثلة أساسا في التهوية في المنازل، خاصة ونحن في ظل هذه التقلبات الجوية. Wa nsali si tgelda n tmurt n Leqbayel, u seg idurar n Leqbayel s Tizi Uzzu, anda mazal imezdaɣ n tuddar n Leqbayel ṭṭfen di leɛwayed, ttmagaren tafsut. U s leɛwayed neɣ s lweɛda, anda ttheggint tlawin aṭas n tuččitin, gar-asent aɣrum n bibras. Ṣafiya Ibarudan tella dinna, u Radia Igerbudi tuɣal-d s wayeg. Tizizewt n tefsut ttmagaren-tt imezdaɣ tuddar n Leqbayel s wudem nniḍen di Tizi Uzzu. Aɣrum n bibras yettewwan s zzeɛter akked nneɛneɛ, d yiwet gar tuččitin n zik d-ttheggin i umagar tallit n tefsut. Aɣrum n bibras, nxeddem-it cak lawan-agi. Kul lawan n tefsut, ɛlaǧa di lweqt-agi d-yettmuddu. Tzemreḍ ad txedmeḍ di nnhar nniḍen. Lawan-agi yettili, ad t-nexdem bibras, nneɛneɛ, lebṣel, akk ayen i s-yettwalamen d ameẓẓuɣ, ad t-neggur kulli s tmeqqranin-agi, ad ččen akk lɣaci ccɣel lweɛda. Ntekkes-d bibras, nneɛneɛ, ameẓẓuɣ n yilef. Nessexlaḍ-it irkelli, nxeddem aɣrum. Zik nxeddem i lǧameɛ n Bumɣit, aseggas-agi nxeddem i lǧameɛ n taddart. I nessewwa aɣrum-agi, kul aseggas nxeddem akkagi. Asfuggel n tallit n tefsut yettili-d s lweɛda ttheggint tlawin, s usbib n waṭas n tuččitin, akked teḥbult d-yettewwan s imɣan, wayen yernun ccbaḥa i tegnatin n tmeɣra-agi, d asewwi ɣef lekwanen di berra. Xedment tameɣra-agi, jemɛent akk deg-s tilawin n taddart. Ahan, xedment akk tilawin-agi sewwayent bibras, nekkni s tlemẓiyin-agi, nsiya ad tent-nɛellem, ad nxeddem akken xedment tmezwura-nneɣ. Lǧameɛ Bnat Lemluk. Ha, wagi. Ha, wagi lǧameɛ Bnat Lemluk. Nexdem ciṭ lweɛda deg-s. Bac ad tḥareb ɣef iɣriben, ɣef lumalt n Nnbi. Taddart-nneɣ s lijanen-nsen, s imɣaren-nsen, lxawa-nsen teddukel akk. Kullec, am ass-agi tura, kullec lxir ad t-id-nawi kulli s nnuba. S nnuba ad d-nedhen akk tullas-agi, ṣḥab lijan-agi. Asfuggel n tefsut azal-is meqqrit u tesɛa lmeɛna, mačči kan d asewwi n uɣrum n bibras neɣ win n leḥcawec, maca d tameɣra d-isemnalen tasa d way turew d tiwaculin yesɛeddayen tignatin n lferḥ. S tezmert-nsent s wayagi, ad d-naweḍ ɣer taggara n waɣmis s tmaziɣt, u d-nuɣal muled. Tanemmirt.